zindaba zesiXhosa niziphathelwa nguNosipho Bhotani mawethu. Inqakele hamba phambili kuzo. Kudutyulwe kwasweleka abantu abane kwaze kwalimala ngokumasikizi abathathu kwilokishi yaseMfuleni kwincam yeKapa. Kuvakala ukuba kungene indoda eofisini kwirenki yeteksi yathulula ngembumbulu kumntu wonke obuphakathi apho. Abemi bale lokishi basothukile ngulo mbono, ukanda kukabanjwa mntu kwesisehlo. Zonke iintsapho zabaswelekileyo zisanqunguphele ngenxa yesisehlo sibuhlungu kangaka. Ndiyabuya ke mawethu nezilandelayo ngenxa yexesha kuba lilutshaba. Nisale kakuhle mawethu.